Kada, aku kada handak makan lagi. Eh, iya. Enggak. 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 Nah. Iya, aku sudah makan. Oh, aja membuat lagi ya? Kaina, kaina. Kaina. Bakasnya nah. Eh, kada baik kan jadi kira. Mual, mual aja lah sampai mual. Mual pada aja udah. Lu ada di depan nih kau. Beraka-raka. Pandang jua bulan samuluk, bintang barakau bagus, hampir tinggalam. Tiada tarasa jua air mataku amasang. beberapa hajat dalam rangka menyambut hari yang sangat bersejarah, acara turun-temurun awal dahulu kala dalam acara ritual tapung tawar mau, artinya mausir daripada hama, segala hama maupun segala kuman-kuman yang ada sekarang melanda alam jagat semesta, atau kata lain alam kayangan. Lalu istilah Pangdawang mengambil sebuah cerita ini sesuai dengan keadaan sepira-pira abad, sepira-pira zaman, menceritakan yang berkaitan dengan zaman keadaan sekarang yang benar-benar memperhatikan, lalu mengambil cerita dengan judul Sampar Melanda Membawa Hikmah. Jadi di sini pada gunaman marang isi negara ini. Jadi pada bercerita di sebuah negara atau kata lain, ini cerita daerah pembangunan daerah Madukara. Jadi pada bertatap serumpunan warga besar kada kadiam. Ada yang berkaitan berhubungan dengan negara Pandawa. Rata-rata putar menuju ke daerah kerajaan negara Pandawa. Lalagawan. Babun. Truk. Ayo anak kumpul semua. Rata-rata hadir ini kita berataan anak ai. Jadi Lalagawan, siapa lagi daripada kita, kita ini pang anak ai. Barak-rakat dan muhtaram dalam lingkungan kita ini anak. Warga-warga nang lain tu anak ai. Musibah yang terjadi sekarang ini begitu menekan ke perasaan putra Nalagaring. Bujur aku asa harat jua hati. Ya, Nalagaring. Cuma anak ai, kita jangan menyalahkan satu sama lain. Nang ada anak ai, kita cari solusinya kaya apa yang terbaik. Bujur nih, sampai itu jua, Bang. Ya, mari Nalagaring. Ai, ai, pas orang bedahulu. Ikam handak ke mana? Aku baduda. Ih, baduda. Dagang. Nah, sebenarnya apa kita tuh kumpul? Nah, kita sini dah anak. Nanang, eh, Nanang. Napa, he? Ka sini dah, Bagong. Ayo, ha. Oh, ya, salam. Kemari, Tuan. Sorry, men. Eh, anak kok. Nah, bungulnya. Kenapa maka kukuk? Ada anak ai, aku ini kada apa-apa anak ai. Melihat tingkah laku nang ada ini lain daripada kebiasaan. Ini tasigar pada nang lain. Duh, malah lain, ha? Apa napa garang? Wah, kada disangka-sangka anak ai. Nang di zaman nang sekarang-sekarang ini harus kita bujur-bujur anak ai waspada. Waspada lah, ha? Waspada. Mananggulangi, mananggulangi segala buhan penyakit-penyakit ai macam-macam ai. Makanya kita adakan acara ini anak ai. Berhubungan dengan ritual tampung tawar ini, ini membangkitakan nasib-nasib nang kawa hilang parasa, nang hilang ingatan, supaya takurang-kurang jua anak ai, mengurangi penyakit-penyakit nang ada nang terjadi ini anak. Udah kasararan jua. Aku 5 hari kada sing hiraan jua. Eh, kada sing hiraan. Napa nang garing? Nang dibahariakan kadada. Apa ya dah? Kenanya lah garing. Bujuran, bisa kada begawian to. Lillahi ta'ala. Garing nang kaya itu maka lillahi ta'ala jua. Ayo ke belakang, satu ini garing. Belakang lah. Ya. Ya, Bapak. Ya. Nah, enak bahancuran rumah bungul nih. Ini di bungul nih sih, kita manuntung maka bungul dipalihara. Bungul itu disasalangi jua. Jangan dapat dipalihara kok, bah, ini. Bagong, eh, napa? Kasini anak, eh, jangan, aduh. Ah. Aduh, siapa baru, siapa temu? Nang apa maka tacampur ka situ? Yang tadi ada di ilmu. Kenapa maka bercampur? Kumpul, kumpul yakin. Artinya nang apa? Bagi aku agamaku, bagi kamu agamamu. Penyakitku, penyakitku. Kada kita ka penyakit ikam lain. Iya, semuanya. Satu putih. Laksana kudang menyudut putih. Nah, tahu rasa bungul nih. Eh, gubang menyudut putih itu nih. Kenapa ini mata kaya buak? Hidung kaya hampiring. Biasa ngalih jua si Kule. Bagong, lakasi jangan mambikin ribut anak ai. Lakasi amun handak ka karaton Nagara Pandawa ini anak ai, jangan pina-pina ngalih urang lawan. Jangan barabah di pintu gerbang ni, malah lain haja ini. Ayo Bagong. Nyapa? Lakasi ka balakang. Ayo. Ah. Hah? Ah, kaya ada saikung nih. Apa habar, Truk? Maka mamakai masker nah di hidung. Eh, gaji urang nih. Nang masih kada bisa bacapat di hidung. Pakai masker nih maka bahilum. Ah, saya sekarang dilanda keadaan sakit, Om. Ih, bujur. Ih, jangan tapi ini nih, jaga jarak dong. Kenapa saya jaga jarak ya? Karena ikam itu kan urang luar, urang Turki. Kalau kita bunjut jua nang penyakit nang lain ini, ya. Saya tidak positif, Om. Maksudnya, Bang? Ada positif. Tidak positif kenapa? Ya, saya sekedar asma-asma, bahingusan dan batukan, Om. Eh, bagus saja. Nah, uncak-uncak jua. Yang lain. Nah, wahini nih, lawan terkait kita sama-sama berdoa, sama-sama menadah asa terhadap Nang Maha Kuasa. Jangan kita meminta bersungguh-sungguh. Mudahan apapun segala-segala ini, kadada penyakit-penyakit, rintangan, kemauan atau macam-macam lain. Mudahan berangkat. Ya, saya gitu juga, Om. Ini datang di mana ini dengan anu nih? Ini tas, ih, apa sih curiga? Ya, saya datang umrah, Om. Ih, umrah. Apa ya udah, maju tas naik haji masih itu di sana, Pak. Ayo kasih ke belakang truk. Ya, saya, Om. Nah. Jajari, jajari, jajan warga Basar, dairah pambangunan Madokara, atanapi disebut Negara Pandawa. Jadi siapa nang batatap duduk sebagai pimpinan dairah pambangunan Madokara? Masa batawa orang menurut yang lain, buyut oleh Bagawan Prasara, cucu oleh Bagawan Abiasa, putra kandung Pandu Dwanata. Siapa panjenengan ikilah satria? Masa batawa orang menurut yang lain ialah Adipati Janaka. Iya, Adipati Janaka. Sebutan umum disebut secara diangkat sebagai seorang pimpinan. Kata lain disebut Pangeran Dipati Janaka, atanapi disebut Arjuna. Jadi Arjuna melihat keadaan begini macam, sarumpunan warga Pandawa sudah hadir, rata-rata di muka pasiban keraton ruang pertemuan daerah Madokara. Maksud Arjuna kada lain, sangaja dikumpul mengenai membahas kemajuan-kemajuan tanah air Negara Pandawa. Dilihat sudah, dikontrol, diperhatiakan sudah oleh Arjuna. Nampak ada kemajuan. Jadi setiap-tiap ada keluhan di masyarakat, cepat-cepat melapor lawan Arjuna. Inilah yang dimaksud oleh Arjuna. Jangan ragu, jangan bimbang. Apabila ada masalah-masalah, ibaratnya kita mengangkat batang supaya ringan bersama. Jadi kata lain, Arjuna mengatakan ringan sebagai jinjing, berat pun sama sepikul. Jadi berdiri sama, tinggi, duduk pun semua rendah. Jadi sarumpunan warga Pandawa siap untuk mandangari nasihat wajangan oleh Pangeran Dipati Janaka. Jadi di sini Arjuna dihayap seorang rabi. Ini Sabadrawati yang selalu mendampingi daripada Pangeran Dipati Janaka. Kebetulan menurut dalam ceritanya, ini di Srikandi melaksanakan tugas mengunjungi kampung halamannya ke negara Cempala Rata. Ke hadapan Prabu Drupada. Jadi nang ada sekarang tiada lain salurah ada nang tatinggal, kira-kira kurang labih ada jua nang 70 orang sagenap pasukan Pandawa nang tinggal masih. Jadi masing-masing ada nang pulang ke kampung halaman sementara menengok keadaan-keadaan kampung halaman masing-masing. Jadi sekarang nang ada di hadapan Arjuna, Lurah Semar Sadaya putra-putranya. Jadi ini Arjuna mulai merani jantanan, arti mulai bercerita. Ah ya, Bacalatun Pangeran Dipati Janaka segera. Agung. Abdi Mas, Abdi Mas. Yai Sabadra, Yai Sabadra. Iya, Kang Mas. Pina ada ulun jadi wantan. Marang harapan sampian inggih. Apa karsa sampian manimbali terhadap Abdi Mas Sabadra apa garang kakang? Abdi Mas Yai Bagus. Inggih pun. Sakarang dangar cerita pun kakang Arjuna bujur-bujur, Yai. Inggih pun, ada pun cerita sampian. Oh, dangar benar-benar nasihat sampian kakang Mas. Untuk saat ini keluarga kita rata-rata hadir sudah di depan sampian kakang. Syukur bagi Yai. Sawawisiran niki marani jantanan pun kakang Arjuna. Inggih pun, sampun kahat sakurai, Yai. Syukur. Abdi Mas Yai Bagus Sabadra. Inggih pun. Ayo sekarang ini kau lihat datang puluh kehadiran seluruh warga besar di Betara. Apalagi Yai, aku melihat kada hadiran daripada sesepuh negara Pandawa, berat ringan yang dianggap negara Pandawa, Lurah Semar, aku lihat ada jua lawan putra-putranya, Yai. Inggih pun, mari kakang, apa maksud sampian rata-rata mengapa negara Pandawa ini kakang? Abdi Mas. Inggih pun, dangar cerita, Yai. Kakang Semar. Ah, kaya dah. Ya, ya. Satu ampun beribu ampun di bawah kaos penjenengan dalam. Ada apa sampian memanggil abdi Lurah Semar pun? Kakang Semar. Inggih abdi ko. Eh, tak apa Pandawa. Kaya apa sekarang keadaan sampian, kakang? Hah, keadaan ulun kah? Maksud sampian kah keadaan ulun? Iya, kakang. Nah, sabalum sampian mandangar daripada ini, artinya keadaan-keadaan ulun ini, terlebih sekarang ulun ini ada pun beban pemikiran nang sangat mendalam. Kakang Semar. Inggih. Apapun beban dan kesalahan sampian, ayo kita dengan dua belah tangan terbuka, jangan ragu-ragu, sampaiakan lawan Yai Jenengi ka Arjuna apa keluhan sampian, kakang. Dan apapun kesalahan daripada sampian, ulun ikhlas, ulun rida, apapun kesalahan sampian. Dengan Saksi Yang Maha Kuasa akan tidak keberatan mengizinkan ikam memaafakan sepenuhnya tingkah laku apabila ada sampian nang salah. Dan kaya itu jua ya jeneng Ka Arjuna, bila ada salah mohon ampun jua ka. Inggih, weh, sampian hari raya berada hua ulun maafakan. Jadi maksud sampian hal ini, nah, kaina. Ini pertama malihat Madukara ini, kalau masalah aman, aman, tidak terjadi apa-apa. Tapi nang terjadi ini, urang-urang ini kadang-kadang inda lain sedikit. Apalagi kaya Bagong, inda lamah tenaga, napakah? Kalau Petruk, mulai Ahad tadi beanu haja, betul-betul hidung. Apakah nang dianu? Nah, Nalagaring dia inda lain. Bapak inda lain, apa kuasa? Nah, apa Nalagaring? Aku asa kaya dahulu haja. Aku lihat inda lain. Muha inda kalas lihat. Ada tantu nang inda kalas dulu kan melihat tuh bahana. Wah, Nalagaring jua. Aku lihat inda lain anak ai. Nang aku lihat inda lain tuh berapa? Napa bukan inda lain lah, ini nah muha inda lain, inda kalas. Muha kaya katilambung pucat. Wah, kebetulan ini betangkut katilambung. Ada apa ya, pakai bang jua. Wah, Nalagaring. Jangan dirama-rama anak ai. Apalagi mau musim nang kaya ini mengerti kalau ikam. Ngerti banar. Makanya daripada itu, kita harus dapat memikirakan. Memikirakan kaya apa pulang? Memikirakan soal penyakit ini, nah, itu soalnya kan. Iya, Nalagaring. Makanya diadakan acara-acara nang kaya ini. Mudah-mudahan jangan mengumpul urang banyak. Amun kami tu parlu 100 dikumpul. 100 tu banyak urangnya. 100 kurang 20. Nah, ai banyak. Ini bapak mudah-mudahan kita ni nang ngaran basatu ni kada hampir-hampir ngalih ai. Nang ngaran usaha-usaha ni ngalih kita atasi. Nah, manusia tu kada sama soalnya. Nah, ini. Nah, bujur nak ai. Tunggu hari Nalagaring kaya apa kaputusan Raden? Aduh, bapak. Wah. Ya, Pangeran Dipati Janaka. Ya, Kakang Semar, ayolah sekarang lebih jelasnya pembicaraan ini. Mari kita sama-sama lebih masuk ke dalam pasipan ruang pertemuan sambil menikmati hidangan ala kadarnya. Ayo rata-rata masuk, Kakang. Inggih abdi ko, sah bendara. Jadi seluruh warga basar Madukara rata-rata putar.